Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Sisi. Kali ini aku mau berbagi resep sup, guys ya. Sup saya hari ini untuk meredakan tenggorokan yang gatal-gatal atau buat hilang lendir. Ini bahannya aku rendam. Kira-kira aku rendam sekitar setengah jaman lebih. Ini ada sasam kayak alang-alang gitu. Terus ini ada maco, ada kulit jeruk, terus ada yolk terus ada pahap, jadi ada bahan yang rendam ini ada 4 macam: samsam, yolk, pahap, kopi, sama maco. Terus dagingnya, guys ya, dagingnya saya pakai daging babi. Ini aku pakai daging ciucin. Nah, sekarang aku rebus sebentar dulu. Setelah aku rebus sebentar, ini aku cucoy. Aku rebus sebentar. Terus ini gunanya biar supnya itu biar bening, biar nggak kotor. Terus habis direbus dicuci gitu. Terus dagingnya itu aku belah-belah, guys ya, biar itu keluar sarinya. Oke, bahan-bahan yang aku rendam tadi sekarang udah aku cuci bersih ya, terus ini daging babinya udah aku cuci yang barusan aku rebus. Terus ada wortel, terus ada tadi ada berapa macam tadi, ada 1 2 3 4 ya. Ada daging babinya itu aku potong kecil-kecil gini. Ada wortel dibelah-belah, dagingnya berkeluar sarinya. Terus ada maco, ada kopi, ada sasam, yolk, ada pahap. Terus sekarang aku rebus, air udah mendidih, guys. Terus aku masukin ya, aku rebus kira-kira 2 jam. Masukin semua bahannya. Terus api besar kira-kira 15 menit, apinya sampai 2 jam itu api sedang, guys ya. Kita rebus, guys ya. Oke, sekarang supnya udah 2 jam, guys ya. Kita lihat hasilnya, supnya bening. Kita aduk-aduk sebentar. Ini wortelnya aku pakai wortel kecil-kecil, tapi kalau ada wortel yang besar, guys ya, sebab kebetulan di rumahku banyak wortel, jadi saya pakai wortel apa adanya. Tapi lebih manis tuh wortel yang ada itu, yang gede-gede itu. Kayak gini, guys ya, hasilnya. Oke, terima kasih, selamat mencoba. Oke, bagi yang belum subscribe, tolong di subscribe, guys ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.